Capitro 3 de la Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de E.L. KEARNEY. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La Aventuroj de Alicio en Mirlando. De Lewis Carroll. Capitro 3. Post stranga vetcuro, sequa stranga mustelo. La convenintoi sur la bordo presentis tre strangan aspecton. Jen birdoi cun plumoi malordigitai, jen bestoi cun felo algluiginta alla corpo, cioi estis aquocutantai, malcomfortai, malagrablai. Compreneble la unua demando estis, Cia maniera resecigi? Ili interconsilicis pritio, cae post quelque da minutoi, shainis al Alicio, tutte ordinara afero, trovisin babilanta cun ili, quasal al personoi iam longe conatae. Si havis longan argumentadon cun la loro, ciu en la fino farigis malagrabla, cae volis diri nenion crom, mi estas la pli agia, cae pro tio mi scias pli. Char Alicio rifusis consenti al tio, nestiante ciom da jaroi li havas, cae char la loro absoluta rifusis doni tiun sciigon, restis nenio plu direbla. Fine la muso, ciu shaine estis autoritatulo, ecris. Vi sidigiu ciui, cae auscultu min, mi tre baldo igos vin suffice secai. Ili do sidigis, ciui en unu granda rondo, cun la muso en la centro. Alicio fixe cae attente rigardadis la muson, char si havis fortan antausenton, che si ne presuferos malvarmumon, se si ne baldau resecigios. Comencis la muso cun tre impona mieno, ciu cioi estas pretai? Jen la plei bona secigajo, ciun mi conas. Silentu cioi mi petas. Wilhelmo Venquinto, quies afferon la papo subtenis, baldao subigis la anglan popolon, quiu pro manco de pro batalantoi, alcutimigis dum la lasta iaroi, al usurpado cae venquigio. Edvino cae Morcaro, grafoi de Mercio cae Northumbrio. Ho ve, gemis la loro frost tremante. Pardonu, diris la muso tre gentile, quancam li tre sulcigis la provoin, ciu vi parolis? Ne mi, la loro rapide respondis. Mi credis che yes, diris la muso, sed mi daurigu. Edvino, cae Morcaro, grafoi de Mercio cae Northumbrio, farigis liai partianoi. Cae ec stigando, la patru iama cef episcopo de Canterbury trovis gin consilinda. Trovis cion? Diris la anaso. Trovis gin, la muso respondis iom malafable. Ciu vi ne comprenas cion signifas gi? Nu, mi tre bone comprenas cion gi signifas, ciam mi trovas ion. Plei ofte gi estas rano au vermo. Tamen la demando estas, Cion trovis la cep episcopo? Tiun demandon la muso ne attentis, sed daurigis rapide. Trovis gin consilinda, iri cun Edgar Atheling, por renconti Wilhelmon, cae proponi al li la cronon. Sed la insulta fiero de liai normanoi. Ciel vi sentes vin nun, mia cara? Ci diris abrupte, al parolante Alicion. Malseca! Same malseca kiel en la comenzo, Alicio respondis iom melancolie. Via racconto ne sequigas min. Consideradinte la jus annoncitan resultaton, ecdiris solene la dodo, mi proponas che ci tiu consido tui fermigiu, porque oni el consideradu, cae sen procraste effectivigu pli energiain, Rimedoin. Kian lingvon vi parolas? Demandis la agleto.
de tioi longai vortoi, mi ne scias la signifon, cae plua mi credas, che vi ne scias mem. La agleto declinis la capon, por casci sian mocridon, sed quelcae ella birdoi sible ridis audeble. La dodo, per vocio offendita, reparolis pli simple. Jen kion mi intensis diri. La plei bona rimedo, por secigi min, estus la cauco vetcuro. Cio do estas cauco? Diris Alicio. Tiun demandon ci faris, ne desirante la informon, sed nur char ci rimarcis, che la dodo pausas, cae shaine opinias, che iu devas paroli, cae char neniu alia montris la inclinon paroli. La dodo respondis che, la plei bona rimedo, por clarigi gin, estas per la ago mem. Cae char ian vintrantagon vieble volos mem experimenti la ludon, mi clarigos cia maniere la dodo arrangis gin. Unue, ci marcis per creto rond forman cureion, la precisa formo ne gravas. Due, ci starigis cioin partoprenontoin ce diversae punctoi de la cret streco. Oni ne diris, lau angla cutimo, unu, du, tri, for, sed ciu devis comenci cae cesi la curadon lau sia propra inclino. Cae pro tio ne estis facile compreni ciam la afero finigis. Tamen, post longa curado, eble duon hora, ciui tute resecigis, cae la dodo subite ecris, la cauco finigis. Ciui amasigis circau la dodo, spiregante, cae demandante, sed ciu venkis? Tiun demandon la dodo en la unua momento ne povis respondi. Ci sidis longan tempon cun unu fingro premata sur la frunto. En tiu sama sintenado ciun ordinare havas Shakespeare en niai bildoi. En la fino la dodo diris, ciui venkis, cae ciu devas ricevi premion. Plena choro da vocioi demandi samtempe, sed ciu la premioin distonos? Ja si compreneble, diris la dodo, cae montris per unu fingro sur Alicion. Sekve la tutta aro amasigis circao si, cae criis confuse, la premioin, la premioin! Cion fari? La compatinde Alicio, havanta alian ideon neniun, en shovis la manon en sian poŝon, kaj felice trovis tie pakaĵeton da sukeraĵoj, kiujn per bonŝanco la sala akvo ne difektis, kaj ilin ŝi disdonacis kiel premiojn. Sufiĉis ĝuste por donaci al ĉiuj po unu. Sed ŝi mem nepre rajtas ricevi premion, diris la muso. Certe, tre serioze respondis la dodo, cae turnis sin al Alicio dirante, cion alian vi havas en la poŝo? Alicio respondis malĝoje, che nur fingroingon. Gin transdonu al mi, diris la dodo. Denove cio jam asigis circa ŝi, dum la dodo solene presentis la fingroingon, dirante, ni petas che vi bonvolu accepti ci tiun elegantan fingro ingon. Ce la fine de tiu mallonga parolo, ciui applaudis. Alicio pensis interne, che la tutta afero estas absurda, sed ciui tenadisin, tiel seriose, che si ne curagis ridi. Ancao char si ne povis elpensi ion dirindan, si nur simple clinis respecte la capon, acceptante la ingon, cae tenadisin, kiel eble, plei seriose. Cae nun sekvis la mangiado de la sukeraĵoj, tio causis ne mal multe da bruo cae confuso. Grandai birdoi plendis, che ili ne povas gustumi siain, malgrandai, aliflanke sufokigis, cae estis necese curaci ilin per la dors frapada curazzo. Tamen cio fine elparigis. Ili sidigis sin de nove
en la rondo, cae petis al la muso, che gi racconto al ili ion plu. Vi ja promesis racconti al mi vian historion, diris Alicio, cae la causon, pro quiu vi malamas la... co cae ho. Tioin comensain literoin si aldonis per tre mallauta flustro, ectimante che gi ree offendigios. Mia telo, diris la muso, estas tre longa cae tre malgioia. Mi vidas che gi estas longa, diris Alicio rigardante cun miro gian voston, sed cial vi gin nomas malgioia. Cae dum la dauro de la racconto, si tiel confusisin pri tiu enigmo, che sia concepto pri gi enhavis cune la ideoin de ambau teilajoi. Jen la vostra conto au racont vosto. Furi, diris al mus, cium trafis li jus, ni havu proceson, processos mi vin. Nec penu rifusi, tio nur por amusi min, estas necessa defendu do vin. Ne utilus, signor, dirus mus cun fervor, sen iugistoi processi, temperdo ja estas. Mi vin iugios tut sole, diris li rus parole, li muson condamnis, nun sola li restas. Vi ne attentas, diris la muso al Alicio cun severa mieno, pri cio vi pensas? Pardonu, respondis si tre humile, vi ja malvenis ce la quina vost curbo, ciu ne? Mine, ekkriis la muso. Mine, ripetis Alicio, do vi certe estas franca muso, sed kial vi, kat malamanto, nun alvokas katon? La kolerema muso tui levis sin kaj ekforiris, ĵetante post si la riproĉon. Ne tolereble estas ke vi insultu min per tia sensencaĵo. Mi ne intensis offendi, vere ne, ekkriis Alicio per petega voĉo, kaj vi ja estas tre offendema. Anstataŭ respondi, la muso nur graŭlis kolere. Revenu, mi petegas, kaj finu la rakonton, Alicio laŭte kriis al la foriranta muso, post ĉiuj kriis ĥore. Jes, revenu. Tamen la muso nur skuis malpacience la kapon, pli rapidigis la paŝojn, kaj malaperis. La loro malkontente diris, estas domaĝo ke ĝi ne volis reveni. Unu maljuna knabino profitis la okazon por diri al la filino, ha, mia cara, tio estu por vi solena averto, porque neniam vi perdu la bon humoron. Kaj la malrespekta knabido akre respondis, vi fermu la buŝon, panjo, vi ja difektus la paciencon eĉ al ostro. Ho, kiel mi volus, ke nia Dajna estu tie ĉi? Alicio diris tion al neniu aparte, sed kvazaŭ ŝi volis mem aŭdi siajn pensojn. Ŝi ja kapablus tuj reporti ĝin. Kiu do estas Dajna, se estas permesite tion demandi? Diris ĝentile la loro. Alicio respondis avide, ĉar ĉiam ŝi estis preta paroli pri sia kara katinjo. Dajna estas mia kato, ŝi estas la plej bona muskaptisto, kiun vi povus eĉ imagi, kaj se vi vidus ŝin birdkaptanta. Tioj vortoj kaŭzis inter la ĉeestantoj vere rimarkindajn sentojn. Kelkaj el la birdoj tuj forportis sin. Unu maljuna pigo tre zorge enfaldis sin per la vestoj kaj anoncis ke, ĉar la noktaj vaporoj malbone efikas sur la gorĝo, ŝi devas hejmeniĝi. La kanario kriis per trempepanta voĉo al siaj idoj, forvenu, karoletoj, la horo jam pasis, je kiu vi devis kuŝiĝi. Pro diversaj tiaj pretekstoj ĉiuj foriris unu post alia, ĝis Alicio restis tute sola. Se nur mi ne estus nominta Dajnan, ŝi diris melankolie,
supre en la hejmo ĉiuj ŝatas ŝin, ĉi tie funde neniu. Tamen, laŭ mi, ŝi estas la plej bona kato en la tuta mondo. Ho, Dajna, vi kara Dajna, ĉu jam neniam mi revidos vin? Kaj nun sentante sin tre sola kaj tre malĝoja, ŝi denove ekploris. Post iom da tempo, ekaŭdante kelkajn piedpaŝetaĵojn, ŝi avide direktis la rigardojn al ili, en la espero, ke eble la muso regajnis la bonhumoron, kaj nun revenas por fini sian rakonton. Fino de ĉapitro 3. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio.